Oh! Nini? Colonne vertébrale kuna na rhumatisme. Uko na teswa bule. Vile biote binesha kwa na masolution. Ache. Binesha BF Suma pharmaceutique. Ni société américaine. Beko na traiter ma maladie chronique. Na kuleta madawa yayo. Tension, diabète, AVC, kichwa kuluma saa yote, ata ma surmenage, ma trouble mentaux, ma problème ya macho, madawa ya kutunzile mamalari yote ikwako yoi. BF Suma beko na tunza mamalari yote ya mifupa, rhumatisme, goutte, douleur ma articulation, kifuno kuluma, mkongo kuluma, ata colonne vertébrale kuluma beko na tunza. Madawa yayo ikwako. Ma maladie digestive ya muntumbu kuluma hivi abatunze. Hémorroïde, gastrite, mukino kununka, constipation, kona tunza na madawa yayo yoi. Sasa mwe bale mko na teso na bunene, obésité, surpoids, madawa ya kushusha bunene na poids ikwa. BF Suma beko na maekipema yote ya kutunza nayo na maskane. Ata mambo ya appendicite, ku BF Suma bate itunza pashipo operation. Na madawa ya BF Suma ma original beko na drapeau ya Amerika. Mimi nashike na nguvu. BF Suma, brighter, better future.